Allahu Akbar. Ha, keu nyan. Sebab nyoe cara takbir nyoe bang beda-beda, jok peurati. Jok kalon. Na nyang model rata-rata teungoh beungoh keuneuk maté. Akbar. Na nyang model kacak-kacak ah. Jok kalon. Lah, lah, lah. Lah, jok peurati ya. Lah, lah. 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 Dan berarti lôn dah, Allahu Akbar. Leh, oh, na ni, oh, pokok eh tadi. Na nyang model lagèe ureueng tarék silèk, eh. Oh, peue tameusilèk ngon malaikat ilèe. Itumbok lé malaikat selesai nyan. Silèk. Tapi hana masalah, ha. Geunyoe, paki-paki nyang mangat ju. Lôn teungku kon meunyoe hana kukacak-kacak, hai tem tamong, ah, kacak ju, kacak. Untuk bèk sampai tu gara-gara nyoe hana jadi seumayang. Cuma ini sunnahnya. Geunya. Sama lagèe ureueng meuratéb, meunai, na nyang model ratéb kan lagèe nyoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na nyang lagèe nyan. Na nyang buang tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lagèe nyan. Na nyang model dudoe-dudoe. Nah, ngaji. Ji paki mangat até dah nyoe, paki mangat até dah nyoe. Nyang seharusnya kon lagèe nyoe. Geupeurunoe lé Rasulullah bak Saidina Ali, "Ali, di ketika engkau mengatakan la ilah, palingkan mukamu ke kanan. Di ketika mengatakan la illallah, palingkan mukamu ke kiri, tekan ke bawah sedikit. La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kon lagèe nyan geuyue. Ha kan? Ilôn teungku meunyoe hana kuujôh-ujôh, dudoe-dudoe, teungku hana mangat até, lôn bagi teungku hana mangat até, ah, dudoe laju, keunan. Iji bèk jeuet nyoe jeuet keuhai.